מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא, מסכת פסחים דף ע"א עמוד ב'. ביז אהער האט מען געלערנט אז ס'דא צוויי פארשידענע קרבן חגיגות. ס'דא א חגיגת י"ד וואס מ'האט מקריב געווען כדי צו האבן גענוג פלייש כדי צו עסן קרבן פסח על השובע. ס'איז געווען חגיגת ט"ו וואס דאס האט מען מקריב געווען וויבאלד די תורה זאגט אונז וחגותם אותו חג לה', די תורה הייסט דיר יעדע יום טוב זאלסטו ברענגען א קרבן חגיגה, און די צוויי קרבנות האבן נישט קיין שייכות, ס'דא א חגיגת י"ד און ס'דא א חגיגת ט"ו. די גמרא גייט יעצט ארום רעדן די הלכה פון גיין פארברענען די אימורים אויפן מזבח, וויפיל צייט האב איך פאר דעם? און אויך לגבי קרבן חגיגות, וויפיל צייט האב איך זיי צו עסן? כאטשיג באמת וואס אונז האבן שוין געהאט אין די משנה, וואס די משנה האט שוין גערעדט פון דעם, וויל די גמרא אויפווייזן וואס די הלכה ווי ווייט קען איך עס עסן. אבער לאמיר אנהייבן די חלק פון די פארברענען די אימורים. אונז ווייסן אז יעדע קרבן, אז איינמאל דו האסט געברענגט דעם קרבן, האסט געמאכט די שחיטה, קבלה, הולכה, זריקה, מען האט געעפנט די בהמה, מען האט ארויסגענומען די קישקעס, מען האט עס צעטיילט, א חלק געגאנגען פאר די איד, א חלק גייט אויפן מזבח. איז נארמאל וואס מען האט געטון, די חלק פון מזבח, מען האט ארויפגענומען אויפן מזבח, מען האט עס פארברענט. יעצט אמאל געווען, מען האט נישט געקענט גלייך פארברענען, צו עס איז געווען אסאך קרבנות אויפן מזבח, נישט געווען קיין צייט, וואס די מעשה זאל נאר זיין, האט מען נישט געקענט פארברענען אויפן מזבח די חלבים גלייך. איז די הלכה איז, האט מען צייט די גאנצע נאכט, די גאנצע נאכט קען איך גיין פארברענען די אימורים אויפן מזבח, און די קרבן איז א כשר'ע קרבן. איז דאס לערן איך אבער פון קרבן פסח, וואס ביי קרבן פסח שטייט אז די גאנצע נאכט איז כשר צו גיין פארברענען די אימורים. די פראבלעם איז נאר איך קען נישט לערנען פון קרבן פסח צו יעדע קרבן, ווייל קרבן פסח קען איך נאר עסן ליום ולילה, אזוי ווי קדשי קדשים. איז פאר קדשי קדשים איז דאס גענוג. פון ווי ווייס איך אבער אז קדשי קלים, זיי מעג איך אויך פארברענען די גאנצע נאכט די אימורים, אפשר ווייניגער, אפשר מער, איז דאס וואס די גמרא גייט יעצט אדורכרעדן. אמר רב כהנא, אנהייבן ניין שורות פון אונטן, ע"א עמוד א'. אמר רב כהנא, זאגט רב כהנא, מנין לאימורי חגיגת חמשה עשר שנפסלין בלינה. פון ווי ווייס איך אז איך האב מקריב געווען מיין קרבן חגיגה חמשה עשר בניסן, האב איך צייט יענעם טאג מיט די גאנצע קומענדיגע נאכט צו גיין און פארברענען די אימורים אויפן מזבח. און אויב דו וועסט עס איבערלאזן, אז לאזן די אימורים דארטן לענגער ווי די נאכט, עט עס ווערן פסול, ס'איז פסול בלינה. זאגט אזוי, שנאמר ווייל אין פסוק שטייט ולא ילין חלב חגי עד בוקר וסמיך ליה ראשית, די פסוק זאגט אונז לא תזבח חמץ על דם זבחי ולא ילין חלב חגי עד בוקר, און דער קומענדיגער פסוק איז, ראשית ביכורי אדמתך תביא בית ה' אלוקיך, לא תבשל גדי בחלב אמו. זאגט רב כהנא איך דארף נעמען די פסוקים און איך דארף זיי צוזאמענשטעלן, און איך דארף ליינען דעם פסוק אזוי, ולא ילין חלב חגי עד בוקר, ראשית. פון ווי ווייס איך וועלכע בוקר? פון ווי ווייס איך ביז ווען מעג איך גיין פארברענען מיינע אימורים? זאגט די תורה אונז עד בוקר ראשית, די ערשטע אינדערפרי גלייך נאכן שחיטה, ביז דעמאלטס מוזטו האבן אלעס פארברענט. דאס איז די טייטש, אזוי לערנט רב כהנא, און ער זאגט די ראשית, די ווארט ראשית למימרא קומט צו זאגן דהאי בוקר בוקר ראשון, אבער ווען די תורה זאגט אונז ולא ילין חלב חגי עד בוקר, פון ווי ווייס איך וועלכע בוקר רעדט מען? זאגט די תורה ראשית צו זאגן זאלסטו וויסן גלייך אין די ערשטע אינדערפרי מוזטו האבן פארברענט דיינע אימורים. די פלייש, דאס קענסטו ווייטער עסן, אבער די אימורים מוזן ווערן פארברענט ביי סוף נאכט. מתקיף לה רב יוסף, פרעגט רב יוסף א קשיא און זאגט אזוי, טעמא דכתב ראשית, איז משמע פון דא, די גאנצע ווארט, פון ווי ווייס איך פון וועלכע בוקר איז, רעדט מען, וויבאלד די תורה זאגט א ווארט ראשית, און ראשית קען מסביר זיין וועלכע טאג מיין איך, מיין איך די טאג די בוקר נאכן שחיטה, אדער מיין איך די בוקר א טאג שפעטער. אבער הא לא כתב ראשית, וואלט ווען די תורה נישט געשריבן די ווארט ראשית, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, מאי בוקר, וואס מיינט בוקר? בוקר שני, מיינט בוקר בוקר שני דעם צווייטן בוקר פון נאכן שחיטה. ווען נישט די ווארט ראשית, וואלט געווען א צד צו זאגן, מאי בוקר, די צווייטע בוקר. קומט אויס די פלייש מעג איך עסן די טאג, די נאכט דעם טאג, און די אימורים פארברענען מעג איך די טאג, די נאכט דעם טאג און נאכאמאל א גאנצע נאכט. און אויף דעם פרעגט ער, קען דאס דען זיין? מוז איך אויף דעם האבן די ווארט ראשית צו מסביר זיין פון וועלכע בוקר מען רעדט? לכאורה איז עס פשוט, פארוואס? ווייל מי איכא מידי דבתר איפסיל ליה מדאורתא ואימורין עד צפרא, איז דען דא אזא קרבן אז די אימורים מעג איך פארברענען נאכדעם וואס די פלייש מעג איך שוין נישט עסן? ס'איז נישט דא אזא זאך. ער זאגט מוז איך נישט האבן די ווארט ראשית צו מסביר זיין פון וועלכע בוקר מ'רעדט דא, ווייל ס'קען נישט זיין אזא זאך איך זאל מעגן פארברענען די אימורים נאכדעם וואס איך מעג שוין נישט עסן דעם פלייש. איז טענה'ט ר' יוסף, כ'דארף נישט האבן קיין ווארט ראשית צו מסביר זיין פון וועלכע בוקר מ'רעדט, און אנע דעם וואלט איך עס פונקט אזוי פארשטאנען. אמר ליה אביי, זאגט אביי, איין מינוט, אלמה לא? פארוואס נישט? דו זאגסט מיר ס'איז א נייע חידוש, נישטא אזא זאך זאל מעגן פארברענען די אימורים נאכדעם וואס איך האב שוין מעג שוין נישט עסן דעם פלייש, אלמה לא? והרי פסח לרבי אליעזר בן עזריה, דבשר איפסיק ליה מחצות, ואימורין עד צפרא, ס'איז יא דא אזא קרבן, קרבן פסח, רבי אליעזר האט דאך געהאלטן, קרבן פסח מעג איך נאר עסן ביז חצות, אבער אימורין איז כולי עלמא מודה מעג האבן די גאנצע נאכט, קומט דאך אויס דו האסט דא א צייט וואס איך מעג פארברענען די אימורים, אבער די פלייש מעג איך שוין נישט עסן. איז קומסטו מיר מיט א חידוש וועסטו מיר זאגן ס'נישטא אזא זאך? ס'איז יא דא אזא זאך. לפי זעהסט דאך לפי רבי אליעזר בן עזריה האלט קרבן פסח מעג איך נאר עסן ביז חצות, אבער די פלייש פארברענען די אימורים אויפן מזבח האב איך א גאנצע נאכט. איז וואס די גאנצע קשיא פון רב יוסף? וואס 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 פרעגט דא רב יוסף רב כהנא? טענה'ט רב כהנא זייער גוט, די תורה זאגט אונז די ווארט ראשית, צו מסביר זיין איך מיין נישט דעם צווייטן טאג, נאר איך מיין דעם ערשטן טאג. וואס איז די פראבלעם פון רב יוסף? אמר רבא, זאגט רבא, רב יוסף הכי קא קשיא ליה, רבא קען מסביר זיין וואס איז געווען די קשיא פון רב יוסף, און ער איז מסביר אזוי, מי איכא מידי דאילו תנא לבשר לא בעי ראשית, קען דען זיין אז איך האב א ברייתא וואס די ברייתא וויל מיר מסביר זיין ביז ווען מעג איך עסן די פלייש, און די תורה נוצט דעם ווארט בוקר, און איך האב נישט קיין עקספלענעישאן פון ראשית דערפון צו זאגן וועלכע בוקר מען מיינט, און איך פארשטיי זייער גוט פון וועלכע בוקר מען רעדט. ורב כהנא לאימורין בעי ראשית, און רב כהנא וואס ער רעדט פון אימורין וואס איז מער חמור'דיג ווי בשר, מוז האבן די ווארט ראשית צו קענען מסביר זיין וואס מיינט בוקר? איך זעה דאך קלאר די ברייתא וואס רעדט לגבי פלייש ביז ווען מעג איך עסן פלייש, שטייט די ווארט בוקר אן די ווארט ראשית, איך פארשטיי זייער גוט פון וואס מען רעדט. מוז קומען דא רב כהנא און זאגן אז דא לגבי די אימורים ביז ווען מעג איך עס עסן, די ווארט בוקר אליינס וואלט נישט געווען גענוג, נאר איך מוז האבן די העלפ פון די ווארט ראשית צו מסביר זיין פון וועלכע בוקר מען רעדט. דאס געפעלט רב יוסף נישט, קען דאס דען זיין? זאגט ער אזוי, מאי היא, פון וועלכע ברייתא רעדט מען דא? ווי זעה איך אזא זאך אז ביי די פלייש האב איך די ווארט בוקר און אן דעם ווארט ראשית און איך פארשטיי פון וואס מען רעדט? עס ברענגט א ברייתא, דתניא אונז האבן געלערנט. אין פסוק שטייט לא ילין מן הבשר אשר תזבח בערב ביום הראשון לבוקר, רעדט מען דארטן פון חגיגת י ד, זאגט אונז די תורה ולא ילין מן הבשר אשר תזבח בערב ביום הראשון לבוקר, און די תורה זאגט מיר דא צוויי פארשידענע זמנים, תורה זאגט מיר ביום הראשון, און די תורה זאגט מיר לבוקר. איז זאגט די ברייתא לימד על חגיגת י ד שנאכלת לשני ימים ולילה אחד, היות די תורה זאגט מיר לבוקר, לבוקר קען דאך נישט מיינען די זעלבע זאך ווי ביום הראשון, מוז זיין די לבוקר מיינט דעם צווייטן טאג ט ז, קומט אויס אז איך מעג עס נישט איבערלאזן ביז צו ט ז, נאר וואס דו מעגסט עס עסן י ד און ט ו. תוספות לייגט שוין צו, איי אפשר די נאכט פון ט ז מעג איך אויכעט עסן? אויף דעם זאגט תוספות ניין די לשון וואלט געדארפט זיין אנדערשט. אבער על כל פנים לערן איך ארויס פון דעם פסוק אז די תורה זאגט מיר צוויי זמנים צו זאגן אז חגיגת י ד מעג איך עסן פאר צוויי טעג מיט איין נאכט. איז אויף דעם פרעגט די ברייתא איין מינוט, או אינו אלא ליום ולילה, אפשר נישט, אפשר מיינט לבוקר דעם גלייך דעם טאג נאכן שחיטה, דעמאלטס מעג איך עס עסן, ביז דעמאלטס מוזט עס האבן געגעסן, דאס הייסט אז די שחיטת י ד, די חגיגת י ד, מעג איך עסן י ד בייטאג, ט ו ביינאכט, און איך מוז עס האבן געענדיגט געגעסן, דאס הייסט כ'האב נאר יום ולילה און נישט צוויי טעג מיט איין נאכט. אויף דעם זאגט די ברייתא ניין דאס קען נישט זיין, פארוואס ווייל כשהוא אומר ביום הראשון, ס'שטייט דאך דא צוויי זמנים, ס'שטייט ביום הראשון, וואס מיינט ביום הראשון? מוז דאך זיין די ערשטע טאג, דאס איז די ט ו, איז הרי בוקר שני אמור, מוז דאך זיין ווען די תורה זאגט מיר בוקר, איז דאס די צווייטן טאג ט ז. זאגט די ברייתא אזוי, וויבאלד די ברייתא, וויבאלד די פסוק געבט אונז צוויי זמנים, ביום הראשון און לבוקר, ביום הראשון איז איין זמן, לבוקר איז נאך א זמן, מוז איך אויסטייטשן די פסוק, וואס מיינט ביום הראשון מיינט דאס ט ו, וואס מיינט לבוקר? דאס מיינט ט ז. האב איך דא אז איך מעג עסן קרבן חגיגת י ד, האב איך צוויי טעג מיט איין נאכט. גייט די ברייתא נאכאמאל, או אינו אלא בוקר ראשון, אפשר מיינט בוקר בוקר ראשון, און איך מעג עס נאר עסן אויף איין טאג מיט איין נאכט. ומה אני מקיים חגיגה הנאכלת לשני ימים ולילה אחד, אונז ווייסן דאך אז חגיגה נארמאל מעג איך עסן לשני ימים ולילה אחד, חוץ מזה, חוץ דאס, וויל די, אפשר, אפשר, וויל איך דיר זאגן אז חגיגת י ד איז אנדערש, מעג איך נאר עסן ליום ולילה, און דאס וואס אונז ווייסן נארמאל מעג איך עסן חגיגה לשני ימים ולילה אחד, חוץ מזה. לאמיר זאגן חגיגת ט"ו, אבער חגיגת י"ד מעג איך נאר עסן פאר איין טאג און איין נאכט. אויף דעם זאגט די ברייתא, כשהוא אומר ווייל איך האב א פסוק, און ס'קען נישט זיין, די תורה זאגט אונז, אם נדר או נדבה, די תורה זאגט אונז, ואם נדר או נדבה זבח קרבנו, זאגט די תורה ווען קענסטו עס עסן, ביום הקריבו את זבחו יאכל, וממחרת אינעם קומענדיגע טאג, והנותר ממנו יאכל, זאגט אונז די תורה קלאר אז נדרים ונדבות קען איך עסן פאר צוויי טעג מיט איין נאכט, אבער די תורה נוצט דעם ווארט ואם, ואם קומט עפעס מרבה צו זיין, עפעס צולייגן, ווייל ס'וואלט געקענט שטיין פשוט ונדר או נדבה, וואס שטייט ואם? זאג איך דיר אז וואס, די ווארט אם לימד על חגיגת י"ד שנאכלת לשני ימים ולילה אחד, זאגט די ברייתא, ס'קען נישט זיין אז חגיגת י"ד קען איך נאר עסן איין טאג מיט איין נאכט, ווייל די תורה לייגט מיר צו די ווארט אם, און די ווארט אם מיינט אז אזוי ווי אלע אנדערע שלמים, ווי נדר מיט נדבות וואס קומט פון שלמים קען איך עסן צו צוויי טעג מיט איין נאכט, ואם איז נאך עפעס צוגעלייגט, קרבן חגיגות, זיי מעג איך אויכעט עסן צוויי טעג מיט איין נאכט. איז וועגן דעם זאגט די ברייתא קענסט מיר נישט קומען זאגן אז איך וויל דיר זאגן אז דו מעגסט נאר עסן קרבן חגיגת י"ד ליום ולילה, ווייל איך האב שוין א פסוק פאר דעם, די תורה ווייסט שוין, די תורה זאגט שוין ואם, תורה קומט צוצולייגן אז מען קען עסן קרבן חגיגה פאר פאר צוויי טעג מיט איין נאכט. עד כאן הברייתא. איז באמת ווען מען האט יעצט איבערגעזאגט די ברייתא איז געווען אביסל אינטערעסאנטע וועג ווי די ברייתא רעדט. די ברייתא האט אנגעהויבן אזוי, די ברייתא זאגט אז איך האב א פסוק אין לימד על חגיגת י"ד שנאכלת לשני ימים ולילה אחד. שפעטער קומט די ברייתא זאגן איי, איין מינוט, אפשר נישט, או אינו, זאגט די ברייתא יא, ס'מוז זיין אזוי, פארוואס מוז זיין אזוי? ווייל איך האב א פסוק, און די פסוק זאגט מיר צוויי פארשידענע זמנים, די פסוק זאגט ביום הראשון, די פסוק זאגט לבוקר, מוז דאס מיינען איינס רעדט זיך פון ט"ו און איינס רעדט זיך ט"ז. פרעגט די גמרא איבער נאכאמאל, איין מינוט, אפשר מיינט עס אז קרבן חגיגה קען איך נאר עסן איין טאג מיט איין נאכט? איין מינוט, כ'האב דיר יעצט מסביר געווען, כ'האב דיר געזאגט די תורה זאגט צוויי פארשידענע זמנים, מוז זיין איינס מיינט ט"ו, איינס מיינט ט"ז. וואס פרעגסטו מיר איבער נאכאמאל, או אינו אלא בוקר ראשון? אפשר מיינט עס נאר דו קענסט עסן קרבן חגיגה איין טאג מיט איין נאכט? איז די גמרא וויל יעצט פארשטיין וואס איז די לשון דא, וואס איז די מהלך פון די ברייתא, איז אמר מר, און ער חזר'ט איבער, או אינו אלא בוקר ראשון, פריער האסטו מיר געפרעגט, נאכדעם וואס איך האב דיר קלאר מסביר געווען אז די פסוק רעדט פון צוויי פארשידענע זמנים, ס'דא ביום הראשון, וואס איז ט"ו, ס'איז דא בוקר וואס מיינט ט"ז, פרעגסטו מיר נאכאמאל איבער, או אינו אלא בוקר ראשון. הא אמרת, איך האב דאך דיר יעצט געזאגט, כשהוא אומר ביום הראשון, איז דאס איין זמן, הרי בוקר שני אמור, מוז זיין ווען די תורה זאגט מיר בוקר, מיינט עס דעם צווייטן טאג, אז דו האסט צוויי טעג מיט איין נאכט צו קענען עסן דיין קרבן חגיגה. און וואס דא הלך ילך, פארוואס פרעגט די ברייתא עס נאכאמאל איבער? איז די גמרא מסביר אזוי, הכי קאמר, דאס איז געווען די שאלה, די שאלה איז נישט נאכאמאל איבערפרעגן די זעלבע שאלה, נאר די שאלה איז או אינו אלא בשתי חגיגות הכתוב מדבר, דו האסט מיר געוואלט זאגן אז די פסוק פון לא ילין מן הבשר אשר תזבח בערב ביום הראשון לבוקר זאגט איין פסוק רעדט זיך פון איין קרבן, אבער אין איין קרבן האב איך צוויי פארשידענע זמנים, כ'האב דא ביום הראשון און איך האב לבוקר אויכעט, פרעג איך דיר ניין, אפשר טייטשטו אויס פאלש דעם גאנצן פסוק, אפשר די פסוק רעדט זיך פון צוויי פארשידענע קרבנות, נישט פון צוויי זמנים, מען רעדט פון צוויי פארשידענע קרבנות, אחת חגיגת י"ד ואחת חגיגת ט"ו, וזו לבוקרה וזו לבוקרה, אפשר ווען די פסוק רעדט זיך רעדט זיך אזוי ולא ילין מן הבשר אשר תזבח בערב רעדט מען פון חגיגת י"ד, ווען די פסוק גייט ווייטער ביום הראשון רעדט מען פון חגיגת ט"ו, און אויף דעם זאגט די תורה די צוויי קרבנות ביידע זאלסטו וויסן לא ילין, און ביידע איז לבוקר פאר די קומענדיגע פרי, און ביידע סיי די חגיגת י"ד סיי חגיגת ט"ו מעגסט נאר עסן פאר טאג און פאר נאכט. און גיי מיר נישט זאגן דו האסט מיר שוין פריער אויסגעטייטשט דעם פסוק, ווייל פריער האסטו מיר אויסגעטייטשט דעם פסוק צו זאגן מ'רעדט אלעס פון איין קרבן, אויף די איין קרבן האסטו מיר געזאגט מ'רעדט אין די זעלבע פסוק פון צוויי פארשידענע זמנים, מוז זיין איינס ט"ו און איינס ט"ז. אבער יעצט פרעג איך דיר ניין, אפשר האסטו פאלש געלערנט דעם פסוק, אפשר די פסוק אליין וויל מיר זאגן מ'רעדט פון צוויי פארשידענע קרבנות, חגיגת י"ד עד לבוקר, חגיגת ט"ו עד לבוקר, און ביידע האבן נאר א טאג מיט א נאכט, דאס איז מיין קשיא צו דיך. הדר אמר, און אויף דעם האט די ברייתא געענטפערט, אלא דקיימא לן חגיגה הנאכלת לשני ימים ולילה אחד, אבער אונז ווייסן דאך אז דו ווילסט מיר יעצט זאגן אז ביידע חגיגות האבן נאר א טאג מיט א נאכט, אונז ווייסן דאך אבער אז ס'דא אזא מושג אז קרבן חגיגה איז נאכל לשני ימים ולילה אחד. ווייל אם כן, אם נדר ונדבה במאי, אונז האבן דאך א פסוק פון נדר ונדבה, וואס דארטן ווייס איך דאך ואם קומט עפעס צולייגן נאך עפעס א קרבן, וואס יענע קרבן איז אויכעט שני ימים ולילה אחד. איז במאי פון וועלכע פסוק רעדט מען דארטן? פון וועלכע פאל רעדט מען דא? אויב דו האסט געזאגט אז די פריערדיגע פסוק רעדט זיך פון צוויי קרבנות סיי פון חגיגת י ד און סיי פון חגיגת ט ו, פון וואס רעדט די פסוק ואם נדר נדבה? די גמרא שמועסט אויס, אי חגיגת י ד, הא כתיב בו יום ולילה. אויב וועסטו מיר זאגן אז דער פסוק קומט מרבה צו זיין חגיגת י ד אז מען קען עס עסן פאר צוויי טעג מיט איין נעכט, האסט געזאגט פון די פריערדיגע פסוק אז נישט, אז מען לערנט דארטן נאר איין טאג מיט איין נאכט. אי חגיגת ט ו, הא כתיב בו יום ולילה, האסט דאך אויך פריער געזאגט מען לערנט פונעם אנדערן פסוק, ווייל יענער פסוק רעדט פון צוויי קרבנות, און ביידע קען איך נאר עסן ליום ולילה. איז וואס קומט מיר צו זאגן די פסוק ואם נדר נדבה, איז דאך יענער פסוק לכאורה איבריג, אבער דאס קען דאך נישט זיין, אלא מאי קען איך נישט זאגן די פסוק ולא ילין רעדט זיך פון צוויי קרבנות, ווייל אויב אזוי בין איך שטעקן מיט א פסוק ואם נדר נדבה און איך ווייס נישט וואס די אם קומט מיר מרבה צו זיין. אלא נאר מוז איך זאגן האי לחגיגת ט ו, והאי, אז וואס, אלא מוז איך זאגן האי לחגיגת ט ו, נאר מוזטו טייטשן אזוי, די פסוק ואם נדר נדבה רעדט זיך פון איין קרבן, דעם אנדערן פסוק רעדט זיך פון נאך איין קרבן און נישט פון צוויי קרבנות, און איך מוז אויסטייטשן אזוי, אלא האי לחגיגת ט ו, דער פסוק ואם נדר נדבה קומט די תורה צו זאגן, דו האסט צוויי טעג מיט איין נאכט, דו ווייסט פון וועלכע קרבן איך רעד? דאס איז חגיגת ט ו. והאיך כוליה קרא לחגיגת י ד, און די אנדערע פסוק וואס זאגט מיר לא ילין מן הבשר, רעדט זיך פון חגיגת י ד, און אויף דעם זאגט די תורה אויך זאלסטו וויסן איך געב דיר צוויי זמנים, איך געב דיר ביום הראשון דאס איז ט ו, איך געב דיר לבוקר דאס איז ט ז. לימד על חגיגת י ד שנאכלת לשני ימים ולילה אחד. לערן איך ארויס פון דא אז ביידע חגיגות האב איך צוויי טעג מיט איין נאכט. לגבי חגיגת ט ו לערן איך עס ארויס פונעם פסוק ואם נדר נדבה, ווייל נאר די ת איך מוז עפעס ארויסלערנען פון דעם, און איך קען נישט זאגן אז ביידע לערן איך ארויס פון א אנדערע פסוק ווייל אויב אזוי האב איך גארנישט צו טון מיט דעם פסוק. אלא מאי ואם נדר נדבה קומט אויס צו לערנען פון חגיגת ט ו אז איך האב יום לילה מיט יום. יעצט האב איך אויך דעם אנדערן פסוק, כ'האב ולא ילין מן הבשר אשר תזבח בערב ביום הראשון לבוקר, האב איך דאך דא צוויי זמנים, כ'האב דא ביום הראשון און איך האב לבוקר, קומט צו זאגן ביום הראשון ט ו, איך האב לבוקר וואס קומט צו זאגן ט ז, האב איך אז ביידע פסוקים רעדן זיך פון ביידע פארשידענע קרבנות, און פון ביידע קרבנות זאג איך, ביידע קרבנות סיי חגיגת י ד, סיי חגיגת ט ו, האבן ביידע שני ימים ולילה אחד. און די גמרא פירט יעצט אויס, דאס איז יעצט געווען די הסבר דא אין די ברייתא, איז די גמרא פירט יעצט אויס און גייט צוריק צו די קשיא פון רב יוסף און זאגט אזוי, טעמא דכתיב ביום הראשון לבוקר, דו ווייסט פארוואס אונז זעמיר יעצט צוגעקומען צו זאגן אז די לבוקר מיינט לבוקר פון די צווייטן, און איך זאג דיר אז וואס חגיגת י ד האסטו צייט טאג נאכט טאג, און לבוקר מיינט ט ז די צווייטן טאג נאכן שחיטה, פארוואס? וויבאלד ס'איז געשטאנען דכתיב ביום הראשון און לבוקר, די פסוק זאגט אינעם זעלבן פסוק צוויי פארשידענע זמנים, מוז איך זאגן ביום הראשון איז איין זמן, לבוקר איז נאך א זמן, מוז זיין אז לבוקר מיינט דעם צווייטן טאג. דמאי בוקר בוקר שני, אבער הא כל היכא דכתיב בוקר סתמא, אבער וואלט אין דעם פסוק נישט געשטאנען די ווארט ביום הראשון, נאר ס'וואלט פשוט געשטאנען לבוקר, וואס וואלט איך פארשטאנען דערפון? בוקר ראשון. אז כ'וואלט פארשטאנען גלייך בוקר מיינט דעם קומענדיגן טאג נאכן שחיטה. פארוואס זאג איך דא אז בוקר מיינט ט ז? דאס איז נאר ווייל פארדעם איז געשטאנען די ווערטער ביום הראשון. אבער ווען נישט פארדעם וואלט געשטאנען די ווערטער ביום הראשון, וואלט לבוקר געמיינט דעם ערשטן טאג נאכן שחיטה. זע איך דאך פון דא אז די ערשטן טאג נאכן שחיטה, ווען די תורה זאגט מיר די ווארט לבוקר, מיינט עס יענעם טאג, און ס'מיינט נישט דעם צווייטן טאג. ואף על גב דלא כתיב ביה ראשית אפילו ס'שטייט נישט ראשית. איז פרעג איך דיך, פארוואס ביסטו געקומען רב כהנא זאגן, וויבאלד די תורה לייגט צאם דעם ווארט בוקר מיט ראשית, פארשטיי איך אז די בוקר מיינט ראשית דעם ערשטן און נישט דעם צווייטן, ווייל אן דעם ווארט ראשית וואלט איך געמיינט בוקר מיינט דעם צווייטן. אונז האבן דאך דא געזען אז בוקר אין אמת'ן אריין מיינט גלייך דעם טאג נאכן שחיטה, נאר וויבאלד ס'שטייט צוזאמען מיט נאך א ווארט, וועגן דעם וויבאלד ס'שטייט ביום הראשון און לבוקר, שטופ איך אפ דעם לבוקר צום צווייטן טאג, אבער אנע דעם ווארט בראשון, ביום הראשון וואלט איך קלאר פארשטאנען אז לבוקר מיינט דעם ערשטן טאג, און איך דארף נישט האבן קיין support פון נאך א ווארט ווי ראשית, און דאס איז געווען די קשיא וואס רב יוסף האט געפרעגט. דו רב כהנא ווילסט מיר זאגן אז אנע דעם ווארט ראשית וואלט איך געמיינט בוקר מיינט דעם צווייטן טאג? זאגט רב יוסף ניין ס'נישט אמת, איך מוז נישט האבן די ווארט ראשית צו זאגן אז ס'מיינט נישט דעם צווייטן נאר ס'מיינט די ערשטע, ווייל דאס זעה איך דאך דארטן פון חגיגת י ד. איך לערן ארויס פון חגיגת י"ד וואס די תורה זאגט מיר, ולא יעלה מן הבשר אשר תזבח בערב ביום הראשון לבוקר, ביום הראשון איז איין צייט, מוז זיין לבוקר מיינט דעם נעקסטן טאג, אבער דאס איז נאר וויבאלד ס'שטייט די ווארט ביום הראשון, אן דעם ביום הראשון וואלט איך אוודאי לבוקר געמיינט דעם ערשטן טאג, זע איך פון דארטן אז לבוקר דארף נישט האבן קיין support, לבוקר אליינס ווייס איך מיינט די טאג נאכן שחיטה, און דאס איז די קשיא וואס רב יוסף פרעגט אויף רב כהנא, רב כהנא פארוואס מוזטו האבן די support? און דאס איז די הסבר ווי רבא האט עס מסביר געווען, און קיין תירוץ נישט דא אין די גמרא, נאר די רבא האט נאר מסביר געווען, דאס איז געווען די קשיא וואס רב יוסף האט געפרעגט אויף רב כהנא.